ate madiamong amang boru nami dinang manomonomuhami hasudot bolon hula-hula muna marga nenggolan tupogunya alaman lang ta para dehon alani tau dutima dia kaulota asa tabuat dua ni godang ta di ulota di partikyanon gabi ragam amang pade nami Gabi mang gabi. naing dua don nami ma dua ni godang nami Ima tutu. alani amang pade Gabi. jumolo ma alu-aluhon tua mata debata nomor tuai sito palangit do tano do nasa isina Ima tutu. Nga sahat be amang reja nami. mau lihat dia amang laus alu-alu damang ma tuton di barbadiai asa di gom-gomi jala di ramoti hami asa tu pamar dalan ulanon di bagasan las niroha dot hadamion Gabi. Nga sahat be musi amang reja. mau lihat dia amang laus alu-alu damang ma tua mata raja si tio perpatihan si ula uhum nang songoni manalian nalolo nadong dingan anon Nga sahat be musi amang. mau lihat dia mamang lunga dia lolo ko las nirohanami hasudo polem marga nenggolan luaeng te asa siajur mula-mula siajur mula topa mula di rumah iju mula di rumah gorga mula di nabar lundu mula di nabar lata mula di nauli mula na denggat baik tamang di hami godang mula-mulai Gabi horas. mau lihat damang lunga di baik damang godang mula-mula asa si raja indah-indah masih raja indah bati napa juk-juk pinggan di hosmi hari napa satu sekolah napa satu sopa tua mata mula jadi asa mertua ita di daging martua matong nang di todi nuaeng damang baik damang di hami godang sopai mau lihat di mamang nuaeng pe asa tung hubatari daw kami majolas di rohanami di parbogason ni anak nami dohot parumain nami asa mga liat kami lau pabotohon las ni rohanami asa tung liat parorasan liat panggabian di hami saluhun na papara na punami togan enggolan baik damang di hami godang liati iya di hutan mah dua baris maida dua baris maida lama kali
Iya, tambah aja, tambah aja. Iya, tambah aja, tambah aja. Kalau ketemu dua baris. Iya. Iya. Kantor Komisi Bersata. Iya. Mau lihat tema. Sambil katur mamusing barisata. Dos marwata mardala do dia kapartikian. Ate. Asa boy itor manggora hita dia kauduran nya katuturta. Amang pati nami. Gabi manggabi. Asa marjungjunga sa ngodolok marbangua sa wabarua pangua. Lima tutu. Capok matong na niluluan. Jupang ma na jinalahan. Lima tutu. Asa las madingin-dingin. Las matong ni golom-golom. Bir matad dita sa luhut na madingin. Tuhat na matong na manggomgom. Sa nisolo sa matubutian. Sa malinggan ulat taon. Sa itaw sa leleng mangulu. Sa tuparurasa sa tupagabian. Ato nga mang pati nami. Asa tinawang wal tiyo bilang. Laos ultima tuha sa hatag. Gabi horas.